dol rok haino hai phung kaham do tono no ani je YouTube family rok no to angke kini gang ka ang taisa haino ro be malai ja sabka no aso kheno ro joto kaham kurung no tong maina en to tono set tong maina no kai ang bo motamoti kaham kurung tong mani bagono no rok bai taisa hai no hai malai thika kital video ang kan rok bai ini taisa malayo e belai no interesting no rok mang video to hai si dol rok kaisa kok sana bagono ro bai ma phaija sabka tini hai no hai angka kaisa kok sana ne musung ka dol rok no tini kangke নিজেনো সব সময় ন চিকন ওয়ান চুগলি নিজেনো সব সময় কতটা ওয়ান চুগলি যে সাকসেসফুল ওই মানিয়া বড় রক কামনি বাগৈ হিংকাই নুং চিকন ওয়ান সুকা হিংকাইছে নুং কতর নি বাগৈ ইমাং নুকনাই নুং যদি কতর ওয়ান সুগৈ তংহাই নুং বফুর কতর নি ইমাং নুকনাই বাহায়া দা বদল র হিংকাই চিকন ওয়ান সুকা হিংকাই নুং সাকসেস ওই মানে নুং ওয়ান সুকনাই আং চিকন হতাবো যে কোনো দিক দিয়া তুই ang sikon ko ba ang gorip ko ni wan suk ang kay nung ekdin rang ko siya bangoy manay successful ngoy manay ni wan suk mani jagabo nung step sogoy manay amri bagay na nije na sikon wan suk na kotorya kuno mote kotor taw to dol rok kining gang kay ang kaisa muy rok songoy na grasap na narok no ang punuk nai tamni bagay gang kay ang to asu kuno jaga ro thangye ba মানে থাংপনো আং যে সামং খায়ো মন আং ফুনুক মানে একদম মুসুংয়া মো আং একদম ফুনুক না মুসুংয়া নিবাga ang rong ফুনুক মানিয়া dol rok sori angkai ang tobo je nogo tongsak je ani samungni bade je sajaga phano thango amo hanga angkala ang funukoi mano rong ang funuk nai angkai judi ang samungo thangmani abo ang funukoi mania dol rok sori norong nang nakar mungsano to tini hingke ang tabuk mui kuthung rok naitugoi mui songnai head ba dol rok to amono dol rok buskango akna bagoi bijis pono sato hani satu norok sana rok samung khaidi dol rok to tabang mui kuthung to tabong hingke yango mui kuthung nai tongnani bangoi phaijak nai dol rok watui wai tongo kisa hai pano pungni bata mui kuthung kholam bagoi eko oro tongo kai noi amono khagoi nahar nai dol rok nai di eko yak bai no khagoi mano ha bai gana se mane asuk chugyata hingkai hane hoito no mahanoi tongo dol rok eko je mahan mane khagoi tongo ta hingkai tabo hingkai kisa kuchugo tongo hingkai mo kuchukni mahan yani bagoi bo kisa haike makhaka nai de asuk hachil yata dol rok tabo hingkai ko ang khago nahar ka musuk siman su hingkai bo je man mane amono tabo mui songoi na grasini ta norok nang phunugano tabo mui song to tabo hingkai mui songoi na sinai dol rok ikomo hingkai tini phungni mui mo motor alu morok ta kangrok rok sapoloi mui songnai nai disi kangke tabo hingkai thogo bajakhai na kha pias rok joto majon mosla thogo bajakhai na kangke tini songmani asuna phunuk sina hingkai yango hingkai nai di busuke wati phena nai to dol rok nai di busung nai to tokong thong kha nokha rok একদিকে কসম চারিদিকে কসম ওই টং টং পুরা চারিদিকে নখা কসম ওই টখা দল রক গাংকাই আঙো জায়গায় কিসাব বাথাগৈ এইগো কিসাব ভিডিও রক নাহার নাই মানি মা বেলে বাদে ওয়ানা নাই টং গানি পুরা ডাকি থাঙ্গা আং কাইসা জায়গায় থাঙ্গৈ মা ফাইনাय माने बागৈ नरक बाय के कक सालाय हे मा फाइजा सबका हंकाय नखा कसम नरक फुंगना बागै चिनि आसे वाति खाया नंकाय to tabung hingkha ang kaisa jagao sokpai achugoi tongra kha watui wai tongmani bagoi kifiloi man yang tongkha norok nukha mo bo jaga jara khwai ni borok rok to saiman khana nogoi no naina de watui rok phai tongo hingkha ba kisa ara no bothagoi na khata je watui thaiga sakta achugoi ma tunai hingkai tini ni video oro no pailai sinai malai nai ketal video hai no hai dol rok